Lengthe nambat 18. India pan hi. Hau Lek pen Malaysia pan hi. Hello, hello. Ka sen lai ka ngilh maw ka pianna pute inn ah, buzu khawlsa le vancin le tuai kikim zizia. Naupangte seng kinei in, ling kinei in, thai kinei hi. Pawlkhatte in ka dawn le tuang dung tung pan tha pia ziahziah. A nop in nuam e. Nitak ciang ka pu in thupha piak ko a tu teng, inn tual lai mipi ci kikim kot zo la aw e. Ka nu in lam in maw, lam in maw, bawi aw hong ci. Kong gak khau don lo liang in tawdawk sa in ka lam pah hi, kinui ziahziah hi. Ka pi in hong delh pah vingveng in, bawm khat sungah gawpi khat khaukhihsa in kei hong pia hi. Ka pi in a liangko tung hong tuangsak in, maitaisa in hong lampih lai hi. Hih zah a itna khamuanna omna, ka pute inn mah nuam zungzung e. A hing a sa ka nek denna, kil bang ka khanna, ka pute inn mah nuam bel e. Ka pu pen gamvak uksa mat siam mi khat hi a, sakhi sa, sakuh sa, ngalsa kitai mahmah. Ka pi pen khauphan siam in a tu ta ding puanphansak hi. A tu tengin khat ciangin sial khat ciat ta hong pia lai hi. Lungdamna lian hi. Yeah. Nitak ciang ka pu in thupha piak ko a tu teng, inn tual a meipi ci kikim kot zo la aw in. Ka nu in lam in maw, lam in maw, bawi aw hong ci. Kong gak khau don lo liang in tawdawk sa in ka lam pah hi, kinui ziahziah hi. Yeah. Ka pi in hong delh pah vingveng in, bawm khat sungah gawpi khat khaukhihsa in kei hong pia hi. Ka pi in a liangko tung hong tuangsak in, maitaisa in hong lampih lai hi. Yeah. Hih zah a itna khamuanna omna, ka pute inn mah nuam zungzung e. A hing a sa ka nek denna, kil bang ka khanna, ka pute inn mah nuam bel e. Ka pi in hong delh pah vingveng in, bawm khat sungah gawpi khat khaukhihsa in kei hong pia hi. Ka pi in a liangko tung hong tuangsak in, maitaisa in hong lampih lai hi. Yeah. Hih zah a itna khamuanna omna, ka pute inn mah nuam zungzung e. A hing a sa ka nek denna, kil bang ka khanna, ka pute inn mah nuam bel e. A hing a sa ka nek denna, kil bang ka khanna, ka pute inn mah nuam bel e. Lungdam. Ei, Muangpi. Oi. Na lasak tha ngah mahmah ei, siam mahmah ci ei. Lungdam ei sia. Sun an zong ne hun pianpian ta in ah, sakuh sa, ngal sa, sakhi sa na cih bang na nene ta ung ei. Pute inn tual ah zong na lam khawm ung ei nang tawh maw. Aw le. In ah, comment hong piaksak ding in ah, Sia Siam. Aw. Ken, kei tawh kituak mun sim hi ciangin ah, Sia Lianpi tawh hong kilaih le ung ci ve ung aw. Nong lungkimpih hia? Ngah lel. Ngah takpi maw? Ngai sia. A lel maw? Muang. Hoi. Na lasak khempeuh lak pan ken tuni a tha ngah pen ing ei. Lungdam ei sia. A beisa teng a bel zong om hithiat hi in, tuni pen hong hawt vial ve taw. Se. Tua pen nang a dingah a hawt lua hi ta mate. Hi mah ei. Puansilh zong tawh lasak tawh kituak mahmah. Country tawh bel kilawm ngiat ci ei lawm. Na pitch, na key zong bel lawm dang tawh kibang lo hiam, nang zanin a hoih taka nang tawh maw single a taih khawm ei na. Tua la ei na. Tua pen. A khat pen zaw ei a. Tua pen a lawmte nih tawh taih. A nih tawh taih hi na. Ka taihna key tawh sa lo. A sang zaw tawh sa. Oh, na taihna key tawh sa lo in tawm khat khanto maw. Tua hi na a pitch. Zo la awi in a cihna muna bang bel a una paisuk bang bel kitel mahmah e, hoih mahmah e. Kitel pen ei nang a tu tunga la kisak khempeuh lak pan maw. Tua lian bek bang hi le bel a khatna ngah lian ci. Ahi zongin ah a tua bek hi lo mawk in ah a dangte zong hoih in ah, na voice control khat zong omna cih bang a le tua a yo tua nong hih suk dengdang. Na slang khat na theh kiau na e. Ka pute bang a le. Ka pute in mah. Kei e. Koi teng a ia. Koi teng a le. Khamuanna omna cihna e maw. Tua teng hihsak kik. Tua teng hong sak cih dia zak nop luai ven. A mai ngiat e, khat veng sa lai deuh lo. I za itna khamuanna omna. Din in pen bel nang. Omna. Vibration khat theh na ve dena maw, style tawh. In tun bel hih nawn kei cia. Na khoih lua dena hih na ih cianga. Tun na hih lo phamawh lo dena na hih pen thupi ahi ve. Hoih peuhmah ei. Ina den tak ciang ni taklam ciang zong tua bang mana hoih mahmah nong sa kik o maw. Na silua. Khutbetna tawh pahtawi lai vua guai. Hey!